Imwenyuro TV. We got you covered. Urazi rero Beti, we Beti Juma, we Beti, we rero ku mafoto urakunda ifoto. Aha turiko turayaga na grand frère wanje. We urihe Beti? Grand frère ari muri Canada, ko ndaraba ukuntu no mutelefona ariko arambwira ibintu vyiwiwe, ndiko ndamusaba amahera akantu rya mushenzi, umushenzi w'umushenzi. Ndiko ndamutelefona kanga kunyitaba. Jewe Beti, jewe ahubwo nanzi jeshi, je banyita jeshi, ahubwo nanzi sha. Bukagenda muri Canada bukagira imyaka 2, 3 no kutwibuka. Nawe yanse kunyitaba kwe, ndiko ndamutelefona ndasubiramwo. Kiritavye musaza. Allô? Grand wa Kirongo. Nariko ndondera ukuntu tuyaga muri iyi misi yose, nguma ndakurondera nkakubura. Turi kumwe na Nakajuma asha karimosheje rupara umenga n'uburobe. Ah, oya, grand frère, je inzara iriko irankubita kwe. Erega je ubuzima y'amahera wandungikira muri wa mwaka uheze yaraheze. Oya, wewe amaya yo kurya, amaya y'umugambi. Erega nayo nyene narayakoresheje, grand frère. Je ubuzima je buransino kweli. None uranyimye kweli? Oya, umviriza ndakubwire. Erega iyo kugira ujiyo, kugira ugende hiyo, nta mahera wahaye Imana. Si amahera wahaye Imana, ubimenye. Nanje bizotinda ndonke amahera. Toka none wowe uri giki? Kugira rero kugira ugende muri Canada. Erega ni Imana yabikoze. Nanje bikunze nogenda sha. Rindira ndaza kukwereka ibyo nkora. Ni kazi kawe. Sinzosubira kugusaba uri iki? Toka sasa wende huko. Jewe ndi jeshi sha. Je nzo kwipambanira. Uno musi nyene ndaza kukwereka, ndakurungikira amafoto. Sawa, ibyo uri kurigirisha sha bizoguherana. Ibyo wigira sha ndakwemeza. Wowe tinagatwe nk'akarobe ndigiriye. Eti usigaye wishima wewe n'urutwe. Ayo masipa, punguza masipa Beti, punguza masipa. Punguza masipa gatwe kabi we. Aka karere kose mubona ngaha, aha hose mu Carama baranzi ko je ndi umumanageri, suko umviriza mengo urazi ko jewe kwanza ndakubaza. Ikirundi uracyumva? Nakisikia lakini kukiongea siwezi. Ah, vizuri sana chérie, vizuri sana. Ariko jewe urabona jewe Igiswahili ndakizi cyane, je nakize cyane Igiswahili. Mais sinshaka kimenyere. Umva? Igiswahili ntabwo nkunda kimenyereye cyane. Ama chérie, vraiment uraberewe, uri mwiza. Nimba muri Tanzania nuko nyene ndiko ndabibona abakobwa ba bafise urabona indukira kwanza turabe. Sinaniwa wewe paka kutunya huyu. Kweli nibyo, mais urabona jewe nshaka amaso ndayasugue Ngira. Oh mama none umviriza, umviriza chérie. Ah, kweli vraiment. Ya. Mama. Chérie, ibi bintu ndiko ndabona vraiment hariya muri Tanzania igiye bariko baragira abigeme ama Croix Rouge, ugasanga bakubwirira, urabomora aha, arabomorewa. None wewe aha turabe kwanza, mama, mama, none we ntabwo bakubomoreye ya vrai? Uretse ngaha mu Burundi hariho akantu bakugirira mu ma Croix Rouge, bakubwira ko wowe urabomora. None wewe aha inyuma ingene ndiko ndahabona, hindukira kwanza turabe bien. Ibi byose kweli ntabwo bakubomoreye? Kumbe muri Tanzania muri bomba. Urumva muri sawa. Urabona jewe ja ingene bimeze sawa, bajya bose uzi ba Francine bose ni jewe na jewe iwabo. Chérie, urabona ingene bimeze. Sha. Mana kare Ndabafasha iki? Wesi Karenzo? Je nitwa Brinella. Brinella? Kuva ryari? Ndaba kwanza. Umviriza, umviriza, reka jya kungira urugo. Ndaba. Urabona jya mfise iyi, urabona iyi bana. Afise ingidi, umwana afise inyiny'i. Ubibona gute? Mama, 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 we Karenzo we. Urabona chérie, uyu ni mugenzi wanje, sawa, yitwa Karoli na ni Karenzo Kristo. Urumva ariko izina ariko yamagara nyimba ni Brinera, iyo Brinera aravuga nayo. Ndakwihanye, ndakwiyamye. None we kuva ryari we witwa Brinera? Je sinitwa Karenzo, nitwa Brinella. Brinella. Kuva ryari? Uyu ni umuhungu, uriko uramubona, uyu ni umuhungu. Ibyo ariko yambara. Inde umuhungu? Inde? Wewe. Inde? Ahubwo washimye? Washimye? Inde akushimye wewe? Sema Wewe. kama kama umenipenda, sema. Ubu Karenzo, none wewe wafashe niki cyagufashe? Ah, umviriza basirika ndakubwira. Oya, mbwira niki cyagufashe kugira Umviriza. Winjire. Ah, reka. Umva, umviriza, nusarishe. Cyatumye ibi ndabikora. Mfise grand frère wanje ari muri Canada. Yitwa wa Kilongo, urumva? Mure ndamusaba amahera akanga, nkamubwira ntware muri Canada akanga. Rero naciye ndonga akazi. Aka rero kuri je n'umuga. Uyu n'umuga. None wabonye ko igiri akazi uza gukora muri aka kanya kugira uronke amahera nubu birambabaje nukuri kubona umugenzi w'iwanje we uyu Ndeka, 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 ndeka. Ibi. Uriko urambabaza. Uriko urambabaza, none wewe urafise amabere. Niache baba, upo? Niache utalamba lolo. Umviriza, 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 umviriza. Peti, Peti, urazi ko je na wewe twasagiye akabisi n'akahiye? Urazi ko je na wewe je sinokwemera wewe uku. Nimba wanshimye, vuga. Ninde yakushimye kandi je mfise gari kubwa? Je mfise gari kubwa ama wewe ndakushimiki? Nimba ari gari kubwa, nandusha jewe. Ehe. Hama ikindi Wewe uri nakubwira. umuhungu. Umviriza ndakubwira. Rekana n'ubuzima bwanje. Rekana n'ubuzima bwanje. Utwarane n'ubwiwawe. Nta soni gafise. Ndabira, ndabira. Rabingene wewe araba utuguru twiwe. We biraboneka gusa wewe, utu kwani wakuye, utu nabwo wakuye. Ndeka basi. Ye. Ona, acha kuongea na mimi. Tujende. Oka. Wa mukoshi. Uyu ariko arakubesha. Inde? Akazi gafise ko. Uyu ni umushenzi n'akazi None gafise. ushaka jenda gukunde wewe? Uriko uramubesha wa mushenzi we. Raba n'amabajaji bariko barakuraba. Ndeka, ndeka. Raba tuguru. Cha umviriza, umviriza. We na maisha ufise. We na goma na maisha ufise wewe. Ona, muache tujende. Ndababaye nukuri. Yatari, Sasa tenda ewa ndote. Urabona chérie? Jewe, je ndi mu mara. Uravyeka inoti.